ជំរាបសួរទូរទស្សន៍អ្នកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីវិលមកជួបលោកអ្នកតាមពេលវេលានៅម៉ោងដដែលក្នុងកម្មវិធីហោមីព័ត៌មានម៉ោងទី2បាទសូមស្វាគមន៍ប្រិមិត្តយើងវិលមកជួបគ្នាគូទី2បាទចាប់ផ្ដើមបន្តពីម៉ោង 8នេះទៅហើយបាទជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមខ្ញុំជាមួយនឹងសេឡាជាកំពុងតែសម្រិតសម្រាំងនៅរឿងរ៉ាវជាច្រើនដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងសង្គមរបស់យើង ហើយរឿងខ្លះទៀតដែលជាសាររបស់មហាជនដែលបានបញ្ជូនមកខ្ញុំមានសារខ្លះជាសាររបៀបកង្វល់ដីធ្លីសារខ្លះទៀតជាសារសម្រាប់កង្វល់ឬបញ្ហាសន្តិសុខបាទនៅក្នុងមូលដ្ឋានបាទហើយនឹងខ្លះទៀតទៅក៏រឿងរ៉ាវដែលបានកើតឡើងនៅឯបណ្ដាខេត្តឯណោះវិញគឺរឿងរ៉ាវជាមួយនឹងអាជ្ញាធរ បាទប៉ុន្តែរឿងរ៉ាវខ្លះដែលបានបញ្ជូនមកខ្ញុំក៏មិនអាចជម្រាបសារនេះបានដែរដោយសារតែខ្ញុំត្រូវការឲ្យក្រុមការងាររបស់ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមធ្វើការស្រាវជ្រាវនិងស៊ើបអង្កេតលើរឿងនឹងឲ្យលម្អិតដើម្បីជម្រាបជូនឲ្យបានព័ត៌មាននឹងថាតើដោយការលើកឡើងនឹងកង្វល់របស់ប្រជាពលរដ្ឋដែរឬទេជាវិញកុំឲ្យព័ត៌មានផ្សាយចេញទៅខុសការពិត បាទអញ្ចឹងសូមអធិស្ឋានចំពោះប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងដែលបានបញ្ជូននៅលិខិតក៏ដូចជាសារជាច្រើនមកខ្ញុំបាទហើយសារខ្លះនិងលិខិតខ្លះដែលខ្ញុំបានផ្សាយដោយសារតែបញ្ហាការស្រាវជ្រាវរកព័ត៌មានមិនទាន់បានប្រភពជុំវិញរឿងទាំងអស់នោះបាទជាក់ស្ដែងឥឡូវនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូននៅព័ត៌មានមកពីខាងពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលដោយសារកាលពីម្សិលមិញនៅពេលដែល ប្រិមត្តដែលទស្សនាហងមាសក៏ដូចជាសាររបស់អនុរិយពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលបានបញ្ជូនមកខាងហងមាសខ្ញុំខ្ញុំក៏បញ្ជូនសារខ្លីជម្រាបទៅឲ្យខាងលោកប្រធានគុកខេត្តកណ្ដាលធ្វើការឆ្លើយតបចំពោះការលើកឡើងនិងការចោទប្រកាន់ខ្លះៗទៅលើពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលបន្ទាប់ពីអាជ្ញាធរកងរាជអាវុធហត្ថក្រុងបានចាប់ខ្លួន អនុរិយពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលម្នាក់ពាក់ព័ន្ធនឹងការចម្រិតទីប្រាក់តាមទូរស័ព្ទទៅលើជនជាតិសិង្ហបុរីម្នាក់ដែលជាថៅកែក្រុមហ៊ុនមួយបាទក្នុងនោះក៏គេរកឃើញថាមានទណ្ឌិតម្នាក់ដែលគាត់ប្រើប្រាស់នៅទូរស័ព្ទដៃហើយក៏ដូចជាគាត់ធ្លាប់ លេងលបែងនៅក្នុងពន្ធនាគារដែលគាត់បានសារភាពប្រាប់ជាមួយនឹងសមត្ថកិច្ចបាទប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ដោយការលើកឡើងនិងការចោទប្រកាន់ទៅលើពន្ធនាគារនេះត្រូវបានប្រធានពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលធ្វើការបំភ្លឺតបក៏ដូចជាទណ្ឌិតខ្លះធ្វើការបំភ្លឺតាមរយៈលោកប្រធានគុកដែលគាត់សូមឲ្យសម្ភាសជាមួយហងមាសថ្ងៃនេះ បាទអ្វីដែលគាត់បានលើកឡើងនោះគាត់បានបដិសេធចំពោះការចោទប្រកាន់ថានៅក្នុងគុកខេត្តកណ្ដាលមានល្បែងស៊ីសងមានអប៉ោងមានបៀមានលេងបាល់មានចាក់កន្ទុយលេងវាយប្រដាល់បាទប៉ុន្តែបើលេងបាល់វាអត់ចោទទេអានឹងកីឡាបាទប៉ុន្តែល្បែងផ្សេងៗទៀតដែលត្រូវបានចោទប្រកាន់អញ្ចឹងហើយបានជាធ្វើឲ្យខាង ប្រធានគុកនឹងគាត់ធ្វើការបដិសេធគាត់ថាគុកខេត្តកណ្ដាលគឺជាកន្លែងអប់រំមួយសម្រាប់អ្នកទណ្ឌិតទាំងអស់បាទมันមានល្បែងស៊ីសងនៅក្នុងនោះទេក្នុងនោះក៏មានទីតាំងកន្លែងសម្រាប់ឲ្យទណ្ឌិតដែលជាប់ពន្ធនាគារនឹងមានកន្លែងបង្កើតឲ្យមានវិជាជីវៈដូចជាកាត់ដេរដូចជាបង្កើតឲ្យមានវិជាជីវៈខាងជាងម៉ូតូនិង បង្ហាត់បង្រៀននៅជាជីវៈផ្សេងៗទៀតដូចជាខាងធ្វើម្ហូបអាហារជាដើមឡាបាទហើយនៅក្នុងពន្ធនាគារនេះដែរលោកប្រធាន ពន្ធនាគារគាត់បានច្រានចោលម្ដងហើយម្ដងទៀតថាជាការផ្សាយមិនពិតទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែខ្ញុំសូមជម្រាបខ្លីថាតកតងនឹងការបែកធ្លាយរឿងនេះ ដោយសារតាមរយៈអនុរិយពន្ធនាគារម្នាក់ដែលបានត្រូវបានកងរាជអាវុធហត្ថចាប់ខ្លួនជុំវិញអំពីការឃុបឃិតផ្សំគំនិតគ្នាជាមួយនឹងអនុទណ្ឌិត
và chỉ môi nâng toàn đất và mà nẹ đại ban chiếm rất tiếp ra từ lứa thảo cái chôn chết sang cặp bùa mà nẹ chẳng một trái quan tình yêu kia khách cả ná lại lâu ní bàn bạc đề xét cả bạc đáy ở miên nẹ ôi nẹ tu lên là bái nâu không còn tình yêu kia bạn một trái thân đã được nông quan tình yêu kia khách cả ná bàn bạc đề xét chôn bùa cả chọt bạc căn không cả bạc đáy ôi toàn đất liên là bánh xì xong cực bộ phết nâng pra pra nâu tu được sắp dàng à nà thập tay nâu khu nông bọn tình yêu kia khách cả ná đã chỉ thân nâu tên nâng tức pra sốc bằng khu nông lúc có miên toàn đất ở chung mùa cô lô xa rộn để bàn chọp tu ở hiệp biểu đọc buồn chân nắm nâng toàn đất chung mùa mô chân nà ri để chọp tu ở hiệp biểu đọc buồn mùa chân nắm nâu khu nông bọn tình yêu kia khách cả ná đi bàn bạc đề xa sở đường khí thà tăng vì phụ kia bàn cho bọn tình yêu kia một tuần lần phải cho bọn đi mình đã có là vậy tới đây hào tha là bánh xì xong bia bao chạm bà đà nâng ca pra tu sắp xa thiên nạ dàng à tập tay nửa tì toàn đất nước của bạn bàn to tiệt thà ca lực lang khó ca bất bạc đi thu ở khuôn quát bắt bóng nửa tuần lục chất bị cổ xá vụ quát ở sân khâm mình sau xoan lùi xoan cả đó cột cung đồ nâu ផ្គត់ផ្គង់ការរស់នៅមកខ្លួនដោយការពីមុនទៀតទេដោយសារតែគ្រួសាររបស់ខ្លួននឹងមិនទុកចិត្តពេលដែលយកលុយមកឲ្យលឺតំណែងថានៅក្នុងពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលគឺបាក់វងលបែងនៅក្នុងគុកចំណែកឯលោកអេនីមុលអនុប្រធានពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលឯនេះវិញបានបញ្ជាក់ថាការលើកឡើងនោះគឺជាការបំភាន់មតិសាធារណៈតែប៉ុណ្ណោះ ប៉ុន្តែតាមពិតតនដិតមិនមានពេលលេងលបែងដោយការលើកឡើងរបស់បុគ្គលមួយក្រុមតូចនោះឡើយតាមពិតទៅពួកគេមានតែខិតខំសាងខ្លួនមានពេលខ្លះពួកគាត់ប្រឹងប្រែងកាត់ដេររកប្រាក់ចំណូលខ្លះចិញ្ចឹមជ្រូកខ្លះទៀតចិញ្ចឹមជ្រូកអ្នកខ្លះទៀតរៀនយកជំនាញដូចជាជួសជុលម៉ូតូជំនាញលេងភ្លេងប្រពៃណីខ្មែរខំអានអក្សរបង្កើនចំណេះដឹងវិជ្ជាជីវៈ របស់ខ្លួនជាដើមហើយលើសពីនេះមន្ត្រីពន្ធនាគាររូបនេះក៏បានបញ្ជាក់ថាមានការអប់រំផ្លូវចិត្តឲ្យពួកគាត់ចេះស្រឡាញ់គ្នាចេះសាមគ្គីគ្នាជួយគ្នាទៅវិញទៅមកបានមានចំណីអាហារទឹកច្រើនចែកគ្នាហូបបាទលោកបញ្ជាក់ថាការលើកឡើងរបស់បុគ្គលមួយចំនួនតូចនោះគឺបានធ្វើឲ្យបាក់ទឹកចិត្ត ដល់តនដិតនិងគូសាតនដិតជាខ្លាំងលើពីនេះធ្វើឲ្យមានការអន្តពលចិត្តដល់ម្ចាស់ចំណួយធំធំពីប្រទេសអូស្ត្រាលីដែលបានជួយឧបត្ថម្ភទំនុកបំរុងក្នុងការកែប្រែប្រព័ន្ធពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលឲ្យคล้ายជាពន្ធនាគារគំរូនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទនេះអ្វីដែលលោកអនុប្រធានអនុរិយ៍ពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលគាត់បានលើកឡើង បាទហើយគាត់បានលើកឡើងបែបនេះបង្ហាញថាពន្ធនាគារនៅខេត្តកណ្ដាលគឺស្អាតស្អំបាទបើសិនជាលោកអនុពណ៌អនុរិយ៍ពន្ធនាគារឬក៏លោកប្រធានពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលបានលើកឡើងនេះវាជាការពិតប្រកាសជាម្ចាស់ជំនួយក៏សប្បាយក្រុមគ្រួសារអត់ដិតក៏សប្បាយចិត្តដែរពីព្រោះគេគិតថាកូនរបស់គេ សាច់ញាតិរបស់គេដែលជាប់ពន្ធនាគារដោយសារតែប្រព្រឹត្តកំហុសឆ្គងនៅក្នុងសង្គមប៉ុន្តែធ្លាប់ធ្វើជាប់ពន្ធនាគារគេនឹងកែប្រែខ្លួនបាទប៉ុន្តែបើសិនជាមានលបែងស៊ីសងឬក៏ការបណ្តោយបើកដៃឲ្យមានបាត់ល្មើសជាលបែងនៅក្នុងពន្ធនាគារដែលជាកន្លែងគេហៅថាកន្លែងកែប្រែនោះពួកគាត់នឹងមិនសប្បាយចិត្តឡើយចំពោះក្រុមគ្រួសារបាទជាធម្មតាទេ មនុស្សណាក៏ដោយវាតែងតែមានកំហុសឆ្គងប៉ុន្តែកំហុសឆ្គងនោះបើសិនជាគេកែខ្លួនយើងត្រូវតែទទួលស្គាល់ឥឡូវនេះរូបភាពខាងដើមនេះដែលបានបង្ហាញថាមានទាំងការអានសិភៅមានទាំងការកាត់ដេរមានទាំងការចិញ្ចឹមជ្រូកមានតាមានទាំងការបង្ហាត់ឲ្យមានជំនាញវិជ្ជាជីវៈនៅពេលដែលត្រឡប់ចេញពីពន្ធនាគារវិញគេនឹងមានមុខរបរមួយប្រចាំតកូលហើយលែងប្រព្រឹត្តបទល្មើសនៅក្នុងសង្គមបាទបើមានបែបនេះមែន នោះយើងគិតថានៅក្នុងពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលវាជាគំរូមួយបាទប៉ុន្តែ
អ្វីដែលបានកើតឡើងនាំឲ្យមហាជនចាប់ផ្ដើមបដោតអារម្មណ៍ទៅលើពន្ធនាគារខេត្តកដាកន្លងមកដោយសារតែមានបទល្មើសមួយចេញពីក្នុងពន្ធនាគារគឺទាន់ដិតម្នាក់បានជំរិតទារប្រាក់ទៅលើជនជាតិសិង្ហបុរីតាមរយៈទូរស័ព្ទដោយគប់ខិតជាមួយនឹងអនុរិយពន្ធនាគារម្នាក់ប៉ុន្តែអនុរិយនោះត្រូវបានចាប់ខ្លួននិងប្រន្ទាទោសហើយបាទប៉ុន្តែដើម្បីចង់ដឹងថាតើ ការលើកឡើងរបស់អនុប្រធានពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលគាត់ចង់បញ្ជាក់ប្រាប់មហាជនថាតើរឿងនេះវាយ៉ាងម៉េចហើយខ្ញុំលើកឡើងបែបនេះទូទាំងអ្នកជួនអ្នកកំពុងទស្សនាសូមជ្រាបណាស់នេះជាទស្សនៈរបស់ខាងពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលបាទមិនមែនខ្ញុំលើកឡើងបែបនេះខ្ញុំថាខ្ញុំនេះទៅប្រហែលជាលើកទីផ្សាយរឿងខេត្តកណ្ដាល ជាសារប្រមាណនេះឥឡូវប្រហែលជាខាងនងមកឲ្យសំណូកអីបានថ្ងៃនេះនិយាយល្អវិញបាទអត់ទេគ្មានត្រូវការសំណូកអីទេប៉ុន្តែខ្ញុំត្រូវតែយកការបំភ្លឺរបស់ភាគីខាងម្ខាងទៀតដែលត្រូវបានគេចោទទោះបីបុគ្គលនោះជាបុគ្គលប្រភេទណាក៏ដោយតែក្នុងឋានៈខ្ញុំជាអ្នកសារព័ត៌មានខ្ញុំត្រូវតែយកព័ត៌មានភាគីម្ខាងនោះឲ្យគេបំភ្លឺទោះបីការបំភ្លឺបំភាន់យ៉ាងណាក៏ដោយសូមឲ្យទូទាំងអ្នកជួនដែលកំពុងទៅ ទូទាំងអ្នកជួនដែលកំពុងទទួលសាសនាមេត្តាពិចារណាទៅខ្ញុំគ្រាន់តែយកភាសាទាំងសងខាងថាតើគេលើកឡើងនោះវាសមហេតុផលដែរឬទេសមហេតុផលដូចអ្វីដែលបានកើតឡើងកន្លងមកដែរឬទេបាទឥឡូវជាបឋមសូមជួបជាមួយនៅលោកអែមនិមលអនុប្រធានពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលដែលលោកបានបញ្ជាក់ប្រាប់ផងនេះកាលពេលដែលហងមានបានផ្សាយកាលពេលម្សិលមិញថា នៅពេលដែលមានហេតុការណ៍កើតឡើងនៅឯខេត្តកណ្ដាលគឺធ្វើឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំគុកខេត្តកណ្ដាលគាត់ប្រមូលទូរស័ព្ទពីក្នុងគុកបានរហូតដល់ជាង60គ្រឿងដែលខ្ញុំយើងសម្មិញថាមកបកគីដែរជាសាររបស់អនុរិយដដែលទេហើយគាត់ផ្ញើមកអញ្ចឹងខ្ញុំឥឡូវបើបានក្នុងផ្ញើមកប៉ុន្តែឥឡូវនេះខាងលោកជាអ្នកដឹកនាំពន្ធនាគារគាត់សូមធ្វើការបកស្រាយវិញ បាទអញ្ចឹងជួបជាមួយនៅលោកអែមនិមលបាទតែជាអនុប្រធានពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលបាទសូមជួយស្ដាប់បងប្អូនគ្នាបាទខ្ញុំសូមបំភ្លឺបញ្ហាជំវិញដែលសារព័ត៌មានកន្លងមកនេះគឺថាបានចុកផ្សាយអំពីជនជាប់ឃុំនៅពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលដែលបានប្រព្រឹត្តដូចជាល្បែងស៊ីសងអឺស្នល់បាល់លេងកន្ទុយលេខ បាទគឺថាបញ្ហានេះគឺថាមិនមានទេធានពន្ធនាគារមួយរូបដែលទទួលផ្ទាល់ការងារអគិរុរៈហើយនឹងសិស្សប្រាក់អប់រំគឺថាហាក់បីដូចជាមើលស្រាលណាស់ជាក់ស្ដែងគឺថាកន្លងមុខនេះតាំងតែពីខ្ញុំបានទទួលកាន់តំណែងជាអនុធានពន្ធនាគារទទួលខាងអគិរុរៈក៏ដូចជាសិស្សប្រាក់អប់រំនេះ7-8 ឆ្នាំហើយគឺថាខ្ញុំបានយកចិត្តទុកដាក់ណាស់បាទ យកចិត្តទុកដាក់បំពេញកិច្ចការងារតាមអ្វីដែលថ្នាក់លើបានប្រគល់ជូនបាទមិនឲ្យអ្នកទោសប្រព្រឹត្តល្បែងស៊ីសងមិនឲ្យអ្នកទោសឈ្លោះផ្ទាស់តែងគ្នាមិនឲ្យអ្នកទោសយករបស់របរមកផ្លិចផ្លាញពន្ធនាគារកោះគុកអាគុកគឺខ្ញុំយកចិត្តទុកដាក់ធ្វើការងារនឹងបានមែនទែន បាទនេះគឺជាប្រសាសន៍របស់លោកអែមនិមលបាទដែលលោកជាអនុប្រធានពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលបាទអញ្ចឹងនេះក៏ជាសារមួយសម្រាប់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងជ្រាបជាព័ត៌មានថាតើព័ត៌មាននៅក្នុងពន្ធនាគារដូចម្តេចបាទនេះលោកអនុប្រធានគាត់លើកឡើងបែបនេះបាទប៉ុន្តែក៏សូមជម្រាបសារមួយទៀតបញ្ជូនទៅលោកអនុប្រធានផងដែរថាតើ លោកយល់យ៉ាងម៉េចដែរនៅពេលដែលមហាជនកន្លងមកគេចោទប្រកាន់ថានៅក្នុងពន្ធនាគារមិនមែនសម្រាប់តែនៅក្នុងពន្ធនាគារខេត្តកណ្ដាលទេពន្ធនាគារព្រៃសរក៏ដោយពន្ធនាគារតាពាំងផ្លុងក៏ដោយគេថាមានទាន់ដិតមួយចំនួនតូចនោះបានប្រើប្រាស់នៅប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទដែលខ្លួនមានចម្រិតទាប្រាក់ឬក៏ ឆោបោកតាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទពីការត្រូវរង្វាន់បើកតាមវិញតើយល់យ៉ាងម៉េចដែរពីព្រោះមាន
nẹt để chọc không không mua chấm luôn để bàn rút tranh mà vinh còn bàn phật đo po làm liên chẳng oni pháp sa mạt cảnh thằng nẹt chấm nẹt đây bao tam vĩnh phi chán tranh pi po thằng này kia ta ni men dây dầm nào từ lưu ta khát cái nào lên nè chẳng như ta po thằng này kia xem xem tiền ta nẹt để tranh một mà này dây pháp sa mạt cảnh thằng cao của po ta là cá nó bị đại quy rút bị khung khang mình hái rồi hãy kinh giấy là thứ đầu ở Prisa ta khang Prisa vô khang Pondani kia Prisa ta ban chiếc bọn mình đang đại đề tê bạn ở lâu đi dương chiên tự đo là ca xong mọi miền cặp phát đo nào mà tệ khá vì toàn đất nào khát cả đàn ta còn miền và ra dạng mạnh vinh dương ban ơi tu sở nạ nè chọc tu quạt này dê khuôn quạt toàn và ta bằng riêng này quạt này dưới quạt này dưới được luôn ai đang nói khi mà đắng này chẳng tụi tên này cái chuẩn ai sẽ đáp tiếng ở kia to được tiết cứ toàn đất mua cô sở luận để quạt bàn chụp tu hiệp được đọc buồn trên năm một hai còn lúc còn miền pi nè và pi nè mà nè tiết cứ mâu chăn nà ri và quạt mà nè nâng cứ quạt chụp tu đọc buồn trên năm một hai cái lòng mà bạn chẳng là lâu dương sản áp nâu sầm đây bỏ quạt đại quạt bạn bị chênh là tôi sản áp bỏ quạt quạt cầm rõ nâng bạn bị chênh tôi sản áp nâng lưu bỏ bòm sọp sái phục vụ quạt nâng hồng cúc và ta sao mạnh ý cứ lục bỏ thiên cúc quạt ảnh nhát tha to lục hóng miệng mà nhầm xông bầm phư hãy xông mọi nhạc tôi mà nhạc tiếp bầm phư đài bạn chẳng xông mọi tôi sản áp tặng ọc nha xông tôi đèn này chún tôi sản áp thả ta sầm đây bỏ quạt đôi mấy đấy hay dương dàng mạnh đài bà xông chụm mùi quạt bà xông chênh miền ca lên là bay si song cao cơ cục phiệp thằng oh cứ mình miền thế nè quạt miền là nai non dương nè phục mặt đai bong ôn ao lôi mau chẳng dương hộp chai bia bật biên nè nơi hàng cao cứ của bạn rồi nè lôi còn tay về miền ở tập phố đang mua chia thật đó không cứu sang nhưng thằng oh mua nè mau có xua nhom tha nơi không đang kéo lên là bay lên ấy nhom xong chuẩn điệp tay quạt bên tham mình miền thì ca bật thằng oh cứ nhom chọp dạ phê chết đập sang đấy cứ nhom cài prai luôn mà là nè nhưng mà đại mình cũng hỏi đó về che hạt được bốn nó cứ nhom bên ca tàu chất đây trong sập ngay nhom có đôi chỉ toàn đôi tặng o nâng đôi chân tặng o đại chôn chọc khum nâng không tí nấy khát khom cay phải luôn đam bay ở khai chưa vừa rồi o trên được vinh bạn ở quân na lục cô sờ rót nâng lục mâu chân hà ri nè để lục ban lự lang tha lục nâng cay luôn ở khai chưa vừa rồi o và thưa mấy lục ban thoát lôi nâu ở Costco nó không sống cùng bàn tay ở khang mình ở bàn xô quạt khang xạ cả đây dương ở bàn xô quạt thả tay quạt chụp toàn tình tưng bị bọt ấy bà ở bàn chụp quạt thả quạt bị bọt ấy bàn chìa mùi đập ram cho nam toàn rồi mùi đập bùi át đập mùi cho nam ở toàn rồi mùi đập buồn cho nam toàn rồi bà chẳng ở ca rồi bọt toàn đất cất tha tôi bay quạt chỉ toàn đất cả đây quạt ban bật bứt cổng hoa nó không dùng cung cả lòng một cái đây bàn tay ấy lâu bộ ban chỉ cài khuôn tỏ hơi dương chân một quên thôi chỉ bùa lọ mùi tôi chỉ đại chỉ toàn đất nè mà tôi chứ và ta đang chỉ bật bứt bật mùi ấy mà vì miên xinh xinh cái này chẳng thế xong ôi toàn đất bao dương tiếng o và bê lại tà lọc một quên tàu cài khuôn công bật bứt nâu ẩm bừa cọ nó không dùng cung và hai bà sân chỉ dương vơi tập lọp chênh một cào quan tình địa kỳ vinh và bứt bọt là mơ cả là nu và hai chia việt nam là bò dương nâng trâu ai bình chóp ở trong cao như có thả bàn đời xa tại bà nhà tìm mối về chỗ tôi không quan tình địa kia là mày ao rôm luôn bay chim mình phồng cái chênh một vinh và bứt bọt là mơ tiền và chẳng xong mọi miền cả cái làm o luôn cũng ói khôi luôn to từ tiệt mà hai chấm phù sợi tray này chẳng này quạt đang chỉ bật bật là mơ ấy khó khla và thầy quạt nó chọp nó lại thế phần tay miên cả bằng riêng này miên cả chạy đề cắt đề nó không còn để kia đừng cứ lo mình tiền bạn chẳng thế xong bằng bồn phải chia bộ đoạn bỏ dương chiếc chỉ bỏ miên chùm vinh em bị cả bỏ sai tiền nụ bật thiên bọn tình kia khách cả nà cơ đôi chia toàn đất nó khách cả nà bà sống chiếc bò miền bản năng bà hai sông bà chọc rương nâng bản năng hai cà lê tầm mưa rương rao đi sông bà phư bà thêm đời xa tay miên mà hai chân bàn lựa lăng một nhóm xua một nhóm chán rương lan mà sao mênh đen
tha bọc kê hai rốt hai mà hai chân bàn bọt vài lan cái tình đúng bà nè tôi tên này chân hai đấy bàn chị khiêm xong lực lăng nửa thằng anh này bật thêm đời xa nửa khôn ông bộ bọn Facebook bàn lực lăng thà hai đấy bàn chia bọc kê hai rốt hai là lâu bà lý đọc lệ là tên ta ê bọc kê ngọt bây buồn nè hai đấy bàn chị đọc lệ nhà nâng chia tu cực là tiếp tha ê bỏ rõ rụp đi anh khuôn chỉ côn ai đâm ai đâm chia chăn tô tí xa bị bá tên đi kia chết Campuchia nên lưu tầm qua Facebook tha dụ bụi chân đi chỉ côn ai đâm chia chăn tô phần tay ai lấy khu châm xông chìm riêp chung vinh đừng qua đầm yên tầng ở đi ở chỗ ba thêm tiên đầm bay cầm ôi khuyên tên nào không Facebook rồi hãy chứ rồi hãy ọt đăng thả ta làm chom trên vị ấy hãy chỉ cố được bọn này hãy xa lạp được ọt về bộ nâng hãy quạt nâng cầm hoa ấy khả nà bánh hà tiên mùi khiêm xôm chìm điệp chú nói xa tay khang phía kỳ khang nè khang mà chả lá nè bọn bồn mà chả lá nè và khiêm ban từ tui bọn mươi mốt tháng quạt mình men chỉ côn được bao ai dám chia chẳng tô tê sa phì ba tình yêu khi chết Campuchia tê phân tê quát dù bùi chân đi chỉ côn được bao mình trây mùi rút thư ca nghe được không tình yêu khi chết Campuchia hay là phúc bao quát con tay chỉ nẹ thư ca nghe chùm nứt ai dám chia chẳng tô phản năng tìm mối trong trong chuẩn bị chuyên phần miếng đam mê cùng ôi làng tàu xe phần miếng được kho và đời sau trong từ tour phần miếng màu trắng trong xong chuẩn bị chẳng phận bằng và đây là sang nhiệt bọc quan còn lập phụ của họ trong tiết anh nắng rừng bọc quan phép tam lục thi tam phận men cô này đam chia chân tàu thế con quạt xe nhé bên tay quạt thư ca nâu nông tuần này kia chia nâng hai quạt nâng còn thái chiến nhẹ thư ca nghe nơi chuẩn nhất ai đam chia chân tàu là phục quạt nữa nghe, anh nâng đầm bay dừng dây chắc bởi sao thì quạt bom pho nói còn dây một phun của họ không tiếc anh nâng trong sông tu tu tiền này chuyên tiêu đây, tại sao tại nhóm ban từ tôi một phút chẳng muốn nhìn thấy mình gì, đừng bất phép tu tiền này chuyên cùng nói su một nhóm chờn tôi khơi trong Facebook cái đại chẳng tới, buộc cái đại trong Facebook cái thằng con ai đâm chỉ chẳng tàu, bài chẳng đọc cái tê một số nhóm người ta mình ta lùi thì phải chạy chứ bài chẳng nhóm có học gì một phút gọi ban chán làm bấy phải chọc được nó có mọi trường hợp và nâng tìm mùi tìm mình miên bọc xa lạp tê ọt bọc xa lạp tê và con thầy lưu tập bê xa lạp tê để thọt nông Facebook nó cứ bê lệ quát ọt chút nẹ để đánh tam tôi đó cứ chọc lan nông ban chọc lan nông ban vừa bọc kinh ngọp cho nó vì sao chăng ạ tạm bất bê mấy cứ bê to to khá để lan nông một chút cầm hót để cầm hoa thơm nó cứ lan nó mình phồn chụp và giăng ở nâng sông chuẩn bị giăng hai tiếp bay cầm hoa tôi bay thả đưa tích tôi phải đói phần tay cầm hoa khang phía kia lan này cứ chỉ cầm hoa để quạt bọc hai con mình phồn chụp đọc lại bán chia thú ở bên cao đường thổng và cao đường thổng và nếu đời sắp anh hát mình phồn chụp bán việc tay chỉ đường chẳng thì bây lúc Tony nơi giá rốt ẩm rịch quạt bàn bình chênh tôi sẽ nạ nạp được quạt mưu về video clip ta mà dựa hóng mưu để mưu bọn mưu nâng lúc Tony nơi khăn giá rốt ẩm rịch quạt bình chênh tôi sẽ nạ tha lúc thì ta bất tay quỷ trẻ nì chìa xa mùi xâm rạp bằng hai tay mà hai chân ở trịp hai cả đôi chìa xa mùi bằng hai tay nẹ miên lan tùm nước nẹ miên thu thi ở cái đấy đen tay tay cả lòng một bộ kỳ hai mình phụng chụp đọc này càng nạ bộ kỳ hai mình phụng chụp đọc này đợi an bình đi an để nó tư bằng phốt ấy lâu đi kì rùm khí kì thương chẳng nì chìa xa mùi ở miên cao phụng bình dặn bộ tay cả đây chàng lấy cả tớ tay cho đọc này và hay còn ta nếu chưa cầm hoa rồi bọc quạt để bọc tay tôi hai phần tay quạt mình phóng cho đỏ dài và nếu quạt trong lực chỉ tôi sẽ lại chẳng phần tay mình men chùm rung ơi bong phôn và chưa bổ rọt mà hai chân chết đã đau vay mà nó cực nguyên nó tê trâu tay rốt vì hẹt phó lời bất ở
ឲ្យ đăng ប្រភពឲ្យជាក់លាក់ជៀសវាងកុំឲ្យមានការភ័ន្តច្រឡំបាទប៉ុន្តែក៏មានទស្សនៈខ្លះទៀតថាកន្លងមកមានការគោះថ្នាក់តិចតួចកើតឡើងបើឈប់ដោះស្រាយបែរជាទៅវាយទៅលើតកងឡានធ្វើបាបតកងឡានទៅវិញចឹងហើយបានជាធ្វើឲ្យម្ចាស់យាមជំនិះខ្លះគាត់មិនហ៊ានឈប់ចេញឲ្យឆ្ងាយរត់គេចឲ្យផុតខ្លះទៀតគេបើកខុសសោះមកបុកខ្លួនឯងដែលគ្រប់ច្បាប់តែគេងាប់ខ្លួនឯងមានទោសចឹងហើយបានជាតកងឡានកន្លងមកតែងតែអត់សូវនៅទេបុកហើយរត់បុកហើយរត់នេះជាបញ្ហាអញ្ចឹងទស្សនៈទាំងអស់បានលើកឡើងគឺក្នុងបំណងចង់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ទី1គ្រប់ច្បាប់ទី2បើសិនជាមានគ្រោះថ្នាក់ហើយតិចតួចចោះដោះស្រាយតាមស្រួលកុំឲ្យយកអាងខ្នងអាងស័កអាងយុះអាងមានលុយកាក់ធ្វើជាអំណះអំណាងបាទហើយប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងទាំងអស់ក៏មិនត្រូវប្រើអំពើហិង្សានៅពេលដែលយើងមិនទាន់បានដឹងថាតើដើមចំរឿងនេះវាកើតចេញពីអីបាទនេះជាសារដើម្បីកុំឲ្យចេះតែមានការភ័ន្តច្រឡំជុំវិញរឿងទាំងអស់នេះទូទាំងជនបាទយើងលើកប៉ុណ្ណឹងដោយសារតែមានប្រិមិត្តរបស់យើងបានបញ្ជូនមកខ្ញុំឲ្យខ្ញុំសូមបន្ថែមរឿងហ្នឹងកុំឲ្យមានការឆ្ងល់តទៅទៀតបាទអញ្ចឹងណាខ្ញុំសូមជម្រាបជូនមួយរឿងនៅវគ្គទី1នេះពីរឿងប៉ុណ្ណឹងទូទាំងជនបាទហើយបើមានអីចម្ងល់សូមសួរបន្ថែមទៀតខ្ញុំព្យាយាមដើម្បីស្រាវជ្រាវរកព័ត៌មាននឹងប្រភពឲ្យពិតដើម្បីជម្រាបជូនទៅប្រិមិត្តរបស់យើងឲ្យបានជ្រាបជាព័ត៌មានដើម្បីកុំឲ្យថាទស្សនាហើយចិត្តតែខឹងទៅម្ខាងម្ខាងបាទខឹងម្ខាងម្ខាងគេលើថាអូអ្នកនេះចេះអ្នកនេះចុះបាទប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំអត់មានលើកថាអ្នកនេះចេះអ្នកនេះចុះទេខ្ញុំត្រូវតែយកខាងនោះថាគាត់ថាម៉េចទៅបាទខាងនេះគាត់ថាម៉េចទៅបាទអញ្ចឹងណាហើយកុំឲ្យលឺពាក្យពេចដូចដែលថាចេញពីពន្ធនាគារម្សិលមិញថាយើចង់អូវហងមាសចង់ម៉ែហងមាសផ្សាយប្រហែលដងទៅទៀតអាហ្នឹងខ្ញុំមិនថាទេខ្ញុំសូមប្រាប់ទៅថាហងមាសមិនមែនជាឋានៈដឹកនាំនៅក្នុងស្ថាប័នរបស់រដ្ឋណាមួយទេជាប្រព័ន្ធព័ត៌មានមិនមានសិទ្ធដកតំណែងគេមិនមានសិទ្ធតែងតាំងតំណែងគេមិនមានសិទ្ធទៅដោះស្រាយរកដំណោះស្រាយដើម្បីឲ្យបងប្អូនបញ្ចប់បញ្ហាដោយតុលាការទេបាទអញ្ចឹងមិនមែនជាចៅក្រមទេប៉ុន្តែមានទួលនីតិមួយផ្សាយព័ត៌មានពិតជូនព័ត៌មានទាំងអស់នេះឲ្យមហាជនរបស់យើងកំពុងតែទស្សនាបានទទួលនូវព័ត៌មានពិតទាំងអស់នេះយកទៅពិចារណាទាំងអស់គ្នាតើអ្នកណាខូចអ្នកណាអាក្រក់អ្នកណាល្អបាទអានឹងឲ្យយកទៅពិចារណាទាំងអស់គ្នាប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំជាអ្នកទទួលព័ត៌មានផ្សាយព័ត៌មានទៅបាទហើយបើសិនជាព័ត៌មានខ្លះប្រិមិត្តរបស់យើងមើលថាលោកធីអានោះអត់ត្រូវទេខ្ញុំសូមបកស្រាយសូមអញ្ជើញសូមស្វាគមន៍បាទដោយឥតលក្ខខណ្ឌมันមានទទួលយកនៅជាថវិកាចំនួននឹងការឡើងមកបកស្រាយឡើយជាធនូនឹងការយកថវិកាដើម្បីនឹងការបកស្រាយឡើយតែឲ្យតែការផ្សាយព័ត៌មានបកស្រាយនោះមករឿងអីយល់មកតែមិនមែនវេទិកាលឺហងមាសកន្លែងវេទិកាឆ្លោះគ្នាទេជាការបកស្រាយរឿងពិតទៅវិញទៅមកណាហើយអ្នកទស្សនារបស់យើងកំពុងតែទស្សនារងចាំធ្វើការវិនិច្ឆ័យបាទនឹងប៉ុណ្ណឹងអរគុណទូទាំងនិជនឥឡូវនេះសូមពេលសម្រាប់បន្តិចសិនបាទតិចទៀតយើងវិលមកជួបគ្នាបន្តទៀតបាទទៀតពេលមិត្តបាទវគ្គទី2នេះគឺប្រគល់ឲ្យខាងសេឡាម្ដងបាទខ្ញុំវគ្គទី1ហ៎ចាកាប់ដាច់ហើយការបញ្យប់មិញហ្នឹងគឺគេផ្អើហ្វាត់ប្រះរត់ចេញពីក្នុងវត្តអង្គអង្គុតបរិយលោករដ្ឋីគាត់បរិយយើងនៅទឹកខ្លាចាចាហ្វាត់ចាចាហើយអ្នកកាត់តយើងនឹងគាត់ថាម៉េចគាត់ថាហ្វាត់ប៉េះសាត់តេសងាត់អេសងាត់តេសហ្វាត់តេសហើយហ្វាត់តេសធំតេសហ្នឹងគេហៅតេសតេសនៅព្រៃភ្នំគេយកធ្វើថ្នាំដោយសារតែម្នាក់ម្នាក់ផ្អើលរឿងឆ្អឹងតេសស័ក្តិសិទ្ធឆ្អឹងតេសស័ក្តិសិទ្ធតេសអស់ពីព្រៃលីងឥឡូវខ្លះទៅយក
đã bị ông miền tây nó không bơi miền ấy cả mình chẳng tây hay chẳng tây hay giờ chẳng cùm lộ trầm xa cứ phát ra chỉ phát ở cầm rón ở không bơi trên chân chạy Campuchia đại kinh chấm non craft tay mình đại thọ khơi đại thọ này nội tệ tay khơi tam nội rupee ai cả pha phát tài ca pi ở bìa mao mối farm phần tiền lòng ở trên chân chỗ thay tiền mối tọt lá bị chia bớt miền cà phê ba mình tọt pi bị tay khơi phát ra đó thông một ba bằng rốt chân bị không vớt ông cột bờ rẫy chả ở vùng cột bờ rẫy đại thất nơi tam phơi lấy pi pon pi không phum trở bằng chu phật cả tất là khăn phèn phong bị chia bớt đại khơi phát ra chmu một ba miền tầm ngôn bờ ma một đôi kg đại kết đăng thay chỉ phát đại bờ phong chỉ chấm tụng nơi không vớt vùng cột bờ rẫy nốt mặt đăng mồ hạt ấy ban chỉ rốt chân bị không vớt phơi miền cà phê ba tầng dụng hai tờ ban còn vi phạm cấm rồi bỏ ở chả lục hạ mai bạn đánh pot chả ao chỗ thực nông vật ở bên tử à tam bất nơi khôn ông vật nó người miền sạt pramen lụng chầm mà vấn đề đại sao khnề chênh thôi chênh tới trong lý cầm sàn tì cho càng kéo mà đón đó nè ở đây ban chênh kéo vật mà nó chênh kéo vật nó thừa miền cam nhẹ bạn hay khát tha sạt tè và nâng miền prahe tè hay tè nâng cứ bập bênh tè nâng cả lòng máu thọp bảy mất thọp qua lại tè cứ kê tay tầm miên chùm nưa tha sạch tê cứ xạ sật nà thư thân nằm chà chà hai là hốt đó phá tha tầm lấy để khu bóng phốt tầm lấy miên pi pon đà la bây pon đà la nè bên đấy nẹ bẩm manh còn nâu ai tam bà nà khát nâng tam đồng bọn bây phân để gọt manh ban bà rong bà rong hai sạch tê nâng cầm rõ nâng chúp á khôn ông mà khai pi khai nẹp bằng máy nhưng toàn ban môi phong hai tay kia ham khoát và sạch với kia ham mình ai ở như thế nè và bên tay đời xa tay bồ rốt bò dưỡng còn chừng nữa thật tay nâng cứ chia phục hết thần nằm hãy tình mô hộp sạch hơi vô chứ ăn mô có lâu chà lâu hơi trăm xa phụ hành nâng phục hết to chứ ăn bạc phong á chư chứ kê chư khôn ông gặp bạc phổ viên ấy cục mục tầm đó rồi mục bà trần mục à bà phần tay nhẹ khá là lộ chữ ăn tế bằng phoan phần này nhẹ đầy chữ chà đầy xa tế tế nâng bảo bạc rồi sát tế hay nâng sát bảo bê phần nông đôi khỉa đúng ấy đôi khỉa bằng phần phần tay về khoan là khó chương sát tế cái chọ chương viết đôi xe tế hả cái chọ chương viết đôi xe bạn này ta cứ mưu tầm mưu ăn mình cho bài chương này bà tay bà bê phân lúc cứ miên cho bài chương bà đôi cô đôi chị này chăng ạ bà hình chăng ạ bàn tay còn nửa rút riêng khuôn với đôi khi này tặng ọt thông phân năng ọt đấy ọt đấy tôi chưa nâng tính bà chăng bà dùng cá kì bà lắm mà đứng bà bê phân lúc bà tay nâng bê phân lúc bà bố dây bà bê dọa bàn bê phân lúc tay cứ việc thay bà nâng là xong cho lưu chun bà năng tôi theo này chôn bà chà ta hả lời cho tôi mà rừng tiết cả đời này ông côi chà ăn phương trời rừng tiết bánh bà đá lõi chè rồi lối bình khuôn bàm phật rây mà nè mệt phương bí thang ai cho phân nếp vô ai rừng nghe khăn bê gầm bông ta ông côi ăn phương nơi kram tế phra tay rừng tiết bánh chè bình khuôn phần thô phần thơ đôi phương chè tiết vô ai rừng lưu rồi lối bình tiết khuôn chà ấp miên bạp chìa ba chùm ngư hạt ca của ai rừng thốt ní cạt la nằm mà bảo bày giúp thang ai frog vơn phai khép đôi tận kỳ riêng phật trai rong kruo miền chmo chem đá ở chỗ phan phật promo chnam chỉ cà phê co miền phật trai chmo yan đáy ở chỗ ha phật promo chnam chỉ cà phê co bang con pram nẹt phật bay propi phật nơi phum cắt hạt khang lường và tam ở phật trai phật trai rong kruo bang đang tham một phật cắt hạt miền phượng thẹt tiếng chụp tiếng ở pi thang ai chop khnía thua cà phê thiện ông tự che từ propon độ bạc cọ bang bang cắt phượng ông quỳ ăn phượng nơi khang kram te khang nát đáy cầm phung ta ông quỳ ăn phượng nô phật ta rồng te ban bánh chả chấm phở phở cầm lòng nâng bánh trong phở trời rong cua đai cầm bông ta ổng côi ăn phương thua ở chặt chè phần thô phần thơ bênh để khuôn bán hãy phương phương nô nạ chật khang phân màn tài miên phương chếp tè bà nông khuya tờ chui phần lốt tớp rồi lốt tè tùm rôm tè rồi lốt tờ bán phương chếp tư chân phạch ở tờ hời rồi phía đại cát hai bà rò chếp đây bà mình chung tờ phía ba nơi mình tì bẹt khai ra tờ nạ kì rì mùi giúp tờ bình chung bằng tờ tờ phía ba nơi mình tì bẹt bà cô phẩm mạng krom kru pha rồi bọc phở trời rong cua bà mình chạy thang kru pha rồi bọc quát kri kro khlăng nà ọt miên lôi phẩm rạp phía ba nụ tì cây cỏ tiền bà này hào thà rồi tẹp phường rồi tẹp phường cứ bánh chèn phường hai này cái hào thà khiết tật có sầm lấp mình nu mình đã chọp cục
bà bánh gì hết mình đã chụp cục cứ đồn tẹp bánh này ấy bà hay là lâu nên bà chăm nhạc cây cò tiết thòm mà chiếc bất chìa mình bằng nay mình thật là xâm rạp nhạc cò men và công thà lại một nụ lúc miền một nụ hạc rõ bằng ta xong bây tay tiêu ở đá nó có ọt bàn mơ thật ta khía cây cò được có ọt này bà này là dây hồ hồi chăng ta còn một tù thầm một nụ lúc hạc rõ tê vật đá của cọ tê vật đá của miền tê vật đá phải phù phật đấy miền pì tê vật đá phải phù phật đấy năng tê vật đá ập miền cô đấy na cha bà chân tê vật đá của miền bạc vụn dùm này miền khăn này bà ta vật đá tiền cho tôi mà riêng tiết cái này phải bằng phra bi ở cần là cầm bóng bắt mật ơ chả làm phở bằng phra phật phra bi ơ cần là cổ bông bật mật tô ơ mật kriêng bà đó mà nè phong phai chứ chả bật lưu tập bọt bà đó mà nè phong phai chứ nè rực mật tô đốt trời chân phong phai bê nè hai từ phật phi chung khả nè đã thân nằm cho mật tô hông ra trì mật kriêng tự bắt đầy phở bạc tập hiếm kà bì ơ vì liêm mà phở bồn giúp thay tì xam phép khai cả nhà đồng mục phun cho ba cổ bông chùm lo ở đây phát nông ở phần cắt chạy thầm mục khăn đôn phình phá phê chỉ nẹ lừa phòng tiệc côn nâng nghiệt bỏ bái bàn ở đăng tha môn bệnh đã cắt hại mẹ bỏ rõ bây nẹ bàn tình phá bia khla khmai cả lạc kè chứ rõ thong cho tổng côi nè lừa cần tê phun cho ba một cầm phòng chùm lo ở đây phát đã chân rộng cửa chỉ nẹ đa từ tên phòng tiệc côn chùm nôn pram crop nâng nghiệt bỏ bái chùm nôn pì rưỡi hai đa từ lập tổng côi phọc phá bia tớp tại bàn cần lạc cầm phòng của phá tệ đua phần lập nè lừa cần tê cơ tre chân phong phai cho mô tô chi trên tiệc bận bà phô bà mên bì kè lãng tại ông cô phật phi nô cứ miên khnề bay nẹt chim tàu hồng ra tìm bọc mang một kềng sau tai chim một nụ pro phần tai bị ông cô phật phi ba mình tách phật tại miên phơi mình nẹt chim tàu cột chồng bọc tận bệnh mà ông cô phật chồng mũi đài cái đại đại chân rồng cua đại từ tên phần tia côn là nghiệp bộ bài tập lập mà vĩnh ông cô phật phra ở tai cái lá cổ bóng cột đây nơi lời cần tê phần lập chồng này chân phong phai ban nong khnề chim tàu chạy kết chân tự bật ở môi phần túc tự nẹt lụa khơi chân rồng cua bay phổ mọt chạy hai không prăng ở cao ở ruột chạy cứ ngập đùa chạy tập đăng thái chỉ cần này đã tham trộm mật tô tự bận chấm nai chân rong cua này dây mình trên kê bàn trầm tại prap tha rụp kê miên mật tô phòng bay tại chmu năng đầm nai rương con này dây ở trên đài đại pha tại khơi than ở phía bay bộ phu mót từ phần mặt tại kệ bên chuột tại phía ba nơi clinic ai cả chuẩn cha bà black panther black panther bà khơi mấy giờ xe cam áo black panther cha ô nè mày chạm mật tô ấy ô nè rút mật tô đục bài năng chỉ có rút tô đục được ấy mày ắt đắng còn dây tránh rương này chỉ rương cha hai cua tại tròn chạm hai cả lon màu này thọp miên nè rút một tô đục đòi xa đục hiu tao cái oi phật ra cái oi phật tự cội bàn tay ọt bàn chạm ở rầm than nè đầy chất là o phê là dương đục luôn tí bẩm phật cái sầm lăng khơi thọp rồi bỏ dương cái sầm lăng khơi một tô rồi bỏ dương và bàn tay có dương mình bạn để xa chấm pu nè để miên chất thoa người ta anh đặt ở số đó nè một tô đục ai hộp chọc ở phía smart trăng nó đây và miền tây mình nuôi khối ở cọ tây tui tây bên nó không chấm nào mà rồi toàn miền mũi của miền này và chẳng thế miền ấy cả bị khuôn anh mà cha một tô để tới tại kết thảm ta bộc cô nâng dương rọp an kia và man chăn làm một hơi ta dương squat kia tê và ban chỉ cái chất tình lý chỉ mua dương mà này tôi bay bọc cô nó lo cái đó phần tay dương mình toàn score là rầm có chất bọc kia tê dương tới tầm miền cao prong bây giờ phát cả tới tầm miền cao prong bây giờ và nè khá kỳ khơi trop rồi bao dương này kỳ tới vô kỳ khá ấy nâng ao dương phát bây giờ bằng năng ở mặt cài bộ bàn một tô xong mà cưa ngay nâng mà xong mà cưa mà pon chia ngay nâng hay bây giờ mặt cài đọc là bà ní hay gì đôi chị bổng buôn đô la thế đằng lại phèn tơ này đọc được bổng buôn nhưng mà chăm ấy bà chẳng khai ấy chậm nay đọc được là hay kia dừng khâm tha nâng dụng một tô bọn nè ai nụ bà chẳng tới khi mình ấy cao bị khu nhưng chẳng xông oi một tô đốt chẳng o bà rư co mà chạm một tô rút được mọ chẳng o khai miên đặt môi tới kỳ chất là o chẳng bà hai con mình men kết tha oi nẹ đầy chất là o bất bật cót dương ọt tự tu qua cái thế tại đời xa tại dương mơ chất mà nụ hoạt khơi thế bà mà nó đọc mình chật đọc xem trên kia chẳng sống mọi miền cao prong và giặt khuôn này mà hai ní mà đang chia sạch nhiệt bong bố nơi nà à lâu giờ tập bệt nà à lâu giờ tập bệt ai cái chốn ở dương ọt phép chứ mô thập bệt nà phóng
จ้าคลินิกเอกชนมวยโพเคนโลมีสัจญาติสัจญาติគាត់ស្គាល់មុខនេះបងប្អូនរបស់គាត់ហើយមើលសហការីដាក់រូបគាត់តិចទៀតឃើញលោបងប្អូនសាច់ញាតិរបស់គាត់ដែលគាត់ចង់ឃើញអោយច្បាស់ថាតើនេះជាបងប្អូនគាត់ដែរឬទេបាទនេះតែទូទាំងនេះជន់មើលណាសូមដាក់រូបស្តេនបាយបន្តិចដើម្បីឲ្យដឹងថាឃើញលោមានបងប្អូនខ្លះគាត់បាត់សាច់ញាតិរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងមើលថាតើនេះជាបងប្អូនរបស់ខ្លួនអត់ទេ บ่าเปียเอาซอได้เวงคาวเรียงด้วยประเภทบันติกบ่าด้วยรอเรื่องสดียงเอาខ្ញុំបាទបាទបាទហើយកពុះប្រហែលជាដូចជា1ម៉ែត្រ6ជាងហើយបាទអញ្ចឹងឃើញលោកបងប្អូនណាដែលបាត់សមាជិករបស់ខ្លួនហើយតើនេះជាសាច់ញាតិរបស់ខ្លួនទេអាចតាក់តងមិញកន្លែងទៅខាងសង្កាត់ចតុមុខ บ่าสังกัดจตุมุขดังให้บ่าสังกัดจตุมุขได้ฟ้าแต่យើងประชุมទៅคลินิกเอกชนគាត់អត់បានទៅពេទ្យថាឈ្មោះអីបើហ្វិនជាប្រជុំទៅពេទ្យរដ្ឋយើងដឹងបាទអញ្ចឹងទៅសួរមុខតពោះចតុមុខប្រកាសជាគេគាត់ត្រាចំពោះគ្លីនិកដែលប្រជុំទៅហ្នឹងហើយបាទពោះចតុមុខនៅក្នុងខណ្ឌដូនពេញហើយកាលពីម្សិលមិញនេះមានប្រិមិត្តរបស់យើងនៅខាងពេទ្យសូវៀតទៅមកប្រាប់ខ្ញុំថាមានកូនភ្លោះ 3 នៅឯមន្ទីរពេទ្យសហភាពសូវៀតចា៎បាទដែលប្រសូតកាលពីម្សិលមិញហើយកូនភ្លោះ 3 ហ្នឹងបានប្រសូតនៅក្នុងតកូលអ្នកក្រីក្របំផុតចា៎បាទហើយក្រុមការងារសម្ដេចដែលជួយនាយករដ្ឋមន្ត្រីអត់ទាន់បានជ្រាបទេពីព្រោះធម្មតាកូនភ្លោះ 3 សម្ដេចបានប្រាប់ថាជាកូនរបស់សម្ដេចចា៎បាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះកូនភ្លោះ 3 ដែលបានប្រសូតចេញនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យសហភាពសូវៀតកាលពីម្សិលមិញនេះគឺនៅក្នុងតកូលដែលក្រីក្របំផុតចា៎ បាទហើយអញ្ចឹងចាំក្រុមការងារខ្ញុំទៅថតប៉ុន្តែប្រហែលនេះដឹងជាក្រុមការងាររបស់សម្ដេចយុទ្ធរដ្ឋមន្ត្រីខាងខុទ្ទកាល័យនឹងបានជ្រាបហើយទៅនៅតាក់ទងនឹងកូនភ្លោះ3នៅខាងពេទ្យរុស្ស៊ីហ្នឹងចាបាទប៉ុន្តែជាទូទៅបើសិនជាកូនភ្លោះ3នៅក្នុងពេទ្យណាច្បាស់ជាពេទ្យហ្នឹងគឺបញ្ជូនព័ត៌មានហ្នឹងទៅខុទ្ទកាល័យណាចាបាទ អគុណទូទាំងជនតោះចាតោះចូលទៅមករឿងទៀតករណីរថយន្ត3គ្រឿងចាបុកបន្តកន្ទុយគ្នារងការខូចខាតទាំង3គ្រឿងរថយន្ត3គ្រឿងបុកបន្តគ្នាចេកណាដែររថយន្តខាងមុខចាប់ប្រាំបន្ថយល្បឿនពេលដែរមានរថយន្ត1គ្រឿងបើកឆ្លងផ្លូវនៅចំណុចផ្លូវលេខ 8 ប៉ុបបបពីត្បូងទៅជើងមិនបើកទៅបុកគោរថយន្តលេខ C OH300 ពណ៌ទឹកប្រាក់រុញទៅបុករថយន្ត Ford បណ្ដាលឲ្យខូចខាររថយន្តលេខ C OH300 ច្រើនជាងគេចំណែកអ្នកបើករថយន្ត Ford បបបដោយបរោះវ័យចំណាស់ម្នាក់បានឲ្យដឹងថាមុនពេលដែលកើតហេតុគឺមានរថយន្ត1គ្រឿងទៀតបើកច្រាស់ទៅគ្នាហើយបានបត់ឆ្វេងឆ្លងផ្លូវទើបរថយន្តរបស់គាត់ចាប់ហ្វ្រាំងបន្ថយល្បឿនក៏ត្រូវរថយន្ត2គ្រឿងទៀតបុកពីក្រោយធ្វើឲ្យរថយន្តរបស់គ
fry cha tớp ở bờ rô vây chùm nạp bán thử pháp hai con mực đó bán tiêm tía phùm nón vinh cha trai rồi dân lịch phi tàng pi kương chỉ nạ chênh pho rồi dân phọt bán chọc rường mang bay kương bốc nè bay kương to tư nè chân song tờ lưu lan tờ mùi cha môn tờ bốn phọt có tha có đề pha có ọ phơ đá nó ná có tha lớn bạch phong ai tê rùi khuôn tư tại đề pha tài lịch phi nó có khôi khát chân có thái ở miền tư bốc bị khối cha bốc bị khối kì ai đó ở miền tư ná về chân tư khăn phọt nó có tha bà tham bạch tư ná chân phong nhóm bọn tư ờ ở đây mẹn cha mẹn ta cha xay xay rương ăn miền tha anh ai bốc bị khối kì hay lan dương khôi khăn hay nâng phọt nó ắt khối ở Ford song ấy, tạm bật mấy mấy bằng dây luôn tới hàng mà chạy rồi Ford này còn dây thầu, tìm mũi còn thắt tao máy tới tới chọc tao, của quạt còn dây thà ọ sửa mốc, ọ sửa mốc bên tay, tụi bây quạt ọ sửa mốc anh em bọc bị khói cái khó à, chẳng kinh dây bị rưng cầm liệt này cả bọc à, cầm liệt này cả bạc. Chẳng bao giờ anh ta cầm liếp và mang đời xa khi ai cầm liếp đi chia viên cầm ai thắp bên này kia à thằng mốc bao dương kì chụp tích ngọt ấy muối dương bị khối nó bị kia bích bọc đòi và cái tới bà dân gì cầm liếp ta mà quay đây bắt lại cho chương cư kì bàn cháy cứ dương ai chập ràng toàn tôi bây giờ mốc ọ dư ấy cái đòi và anh chẳng bao giờ ta Ford cầm mốc lụi xì cái đá còn bọc tới ruồn ai rồi thấy thằng coi đi bốc à coi tiền chẳng pi chẳng coi đấy song từ lưu phọt chẳng bỏ mọi cái tàu chẳng ai
chẳng sao mọi bang ôn là bây giờ bộ đội bây giờ này para yên yến á yên chấm này ha kí chi mục á chẳng kí chi ở chập răng bẩn toan giang na cả đôi được kí bị khác kí ai chập răng bẩn toan ở dưới ấy mùi chẳng dương một kí bị coi đang ta dương khoai ba đang khoai còn vậy thà ấy này ai chụp một thui thôi nhơn mẹ nhưng chập răng bẩn toan ở thì dương giấy giấy chẳng ai hạt phao dương mưa giấy chẳng ai mà ta đang đọc cái kí kết bị lâu chấm bám dương à một kí bị coi son ai ai đang bớt cái phom tàu ấy nâng phom ai tàu ấy អស់លុយពីលុបអស់ម៉ានហ្នឹងដូចហ្នឹងអត់បានជំរាបដែរថាអស់ប៉ុន្មានចាបងអោយគេទៅហេអោយគេជប់ចាំយកលុយទៅអត់បានបាទគាត់តាមពិតគាត់ក៏ល្អដែរខ្ញុំបើតាមស្ដាប់ភាសារបស់ម្ចាស់រថយន្ត Ford ហ្នឹងណាចាបាទគាត់និយាយក៏ម្យ៉ាងដែរគាត់អត់លាក់លៀមទេគាត់ថាទៅខ្ញុំទៅហើយដល់ពួកខ្ញុំអក់សើមុខដែរឃើញទេគាត់ទទួលក៏មកទៀតចាទទួលហ្នឹងទទួលហ្នឹងប៉ុន្តែអស់ច្បាប់ខ្ញុំថាគាត់បាទ បងមកថ្ងៃក្រោយបើសិនតែអ្នកមុខគេទលាអញ្ចឹងឲ្យគេទៅហើយយើងខូចមកខូចយោធម្មតាយើងបុកគូទៅខ្រោយហ្នឹងចាបាទតោះទៅទៀតចាចុះទៅមួយរឿងទៀតករណីចេញពិភពស៊ីប្រវងខ្លាំងពេកជិះម៉ូតូវង្វេងផ្លូវទៅវិញទៅមករហូតដួលកាប់មុខលើម៉ូតូទៅហើយមកវិញទៅហើយមកវិញបើគិតពីទៅខ្ញុំដឹងល្អមើលមិនស្អាតតែអូន បារោះម្នាក់ត្រូវបានបញ្ជាបារោះប្រទេសឃើញនៃផ្កាប់មុខលើម៉ូតូនៅកណ្ដាលផ្លូវដោយមនុស្សស្លាប់ធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទៅប្តឹងសមត្ថកិច្ចចុះទៅដល់លើកដាក់ចិញ្ចាចផ្លូវវិញទើបដឹងថាប្រវងវង្វេងផ្លូវម្ដងថាទៅផ្ទះតាមផ្លូវណាក៏ចេះតែជិះម៉ូតូត្រឡប់ទៅវិញទៅមកទៅវិញទៅមករហូតទប់ដែរចកូតលែងជាប់ដួលផ្កាប់មុខតែម្ដងកាលពីវេលាមកប្រាំបួនហើយនៅ 55 ហៀបអាយុគឺ25 9 ឆ្នាំមករបរជាងដែកស្នាក់នៅម្ដុំហ្វូនកាណាឌីយ៉ាភូមិត្រពាំងថ្លឹងខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យស្រុកកំណើតនៅខាងខេត្តប្រវែងជិះម៉ូតូគប់ជ្រុងពណ៌ទឹកបេតបានដឹងថាមុនពេលដែលកើតហេតុគាត់ចេញទៅធ្វើការបានទៅផឹកស៊ីជាមួយមិត្តភក្តិនៅភូមិជីពវងរហូតប្រវងជោគជាំទៅត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញក្រដៅប្រវងចាក្រដៅផឹកស្រាប្រវងហើយគាត់វង្វេងផ្លូវទៅផ្ទះបានជិះតាមផ្លូវសហបរ ពីលេខតកាដល់ជីបាត់ត្រឡប់ចុះឡើងទៅវិញទៅមកចារកផ្លូវទៅផ្ទះនឹងអត់ឃើញជាច្រើនត្រឡប់ទុកស្មារតីក៏លែងជាប់បណ្ដាលឲ្យដួលផ្កាប់មុខនៅលើម៉ូតូឆ្លាប់ដូរស្ដឹងធ្វើឲ្យអ្នកធ្វើដំណើរប្រទេសឃើញបែបនេះបានរត់ទៅរាយការណ៍ប្រាប់ឲ្យសមត្ថកិច្ចចុះទៅដល់លើកយកទៅដាក់នៅចិញ្ចើមផ្លូវដឹងខ្លួនវិញបានសូមអង្វរសមត្ថកិច្ចឲ្យគេត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញផងឲ្យមានអ្នកគេខុស ចាប៉ុន្តែសមត្ថកិច្ចអូខតមែនប៉ុន្តែសមត្ថកិច្ចມັນអនុញ្ញាតឲ្យទៅផ្ទះដែរហ្វាតែឃើញប្រវងខ្លាំងពេកបានទូរស័ព្ទឆែករកលេខក្រុមគ្រួសារឃើញលេខដែលប្រពន្ធទូរស័ព្ទចូលចិត្ត 50 ដងប៉ុន្តែប៉ុន្តែពេលដែលសមត្ថកិច្ចតាក់ទងទៅប្រពន្ធវិញទូរស័ព្ទនិយាយស្ដាប់គ្នាអត់បានទៅទៀតកម្មកម្មជើងខោទៅទឹកជោកបែបនោះមកជើងនេះរត់ទៅអត់ឃើញរត់ទៅអត់ឃើញទៅមកទៅមកដេកលើម៉ូតូបណ្ដោយ ฟงบอมาตะกะไอ้ตัวนั้นมันแกนบอแต่นี่บอหน่อยตัวบอมอ่ะอดิจึงคืออดิกาวจอลให้ปนโอ้ปู่ไว้ปู่มาให้ปนเนาะเตโจให้ญายគ្នាอดบ้านเด้ผู้แลงตาแรปป่ะแลงตาแรปป่ะผู้ 50 ดองเอ้ยเอาไว้ลูกอ้ายมันนี่นี่สัตว์ได้จังนี่จังบ้านน่ะគេថា ដល់សវឹងខ្លាំងមែនទែនមានអ្នកសវឹងខ្លាំងមួយស្រួលហើយទៅឆ្លើយត្រូវចាគេថាមើលលោកឯងនិយាយឲ្យច្បាស់មកសវឹងប៉ុណ្ណឹងហើយចានៅពេលដែលយើងសវឹងប៉ុណ្ណឹងតើយើងសុបាយបំផុតនៅពេលណាអូចាហើយតើយើងដែលភ័យបំផុតនៅពេលណាអូចាឆ្លើយឆ្លើយទៅខ្ញុំដឹងអត់ធ្វើដឹងដែរហើយនៅពេលឆ្លើយនឹងមិនឆ្លើយនឹងមិនយ៉ាងមកវាដែរហើយទៅសវឹងឲ្យឆ្លើយទៅទៅ នៅពេលដែលខ្ញុំភ័យបំផុតខណៈពេលដែលខ្ញុំមានស្រីប្រពន្ធមកតាន់អូភ័យបំផុតអាហ្នឹងអាហ្នឹងនៅពេលដែលខ្ញុំសុបាយបំផុតគឺពេលដែលខ្ញុំភពប្រពន្ធប្រពន្ធជឿអូយ៉ាងអូយ៉ាយ៉ាងគូរៀនតាមណាអឺយ៉ាសុបាយយាយទៅឯង ចូលត្រង់ភ្លាមជុំនេះសវងយាយត្រូវមិត្រូវប៊ុនលងអឺ
phải phát về là bộ phần toán phải mẹ nè về mình giấy phải mẹ là bẹp ơi bà hông bụi thật lọt bọc lọc phê phải phát về về cùi môi giấy ai nâng bộ phần một toán ôi nâng mẹ chết nó phải mày mơ rụp hiệp mà sợ chết khóa ngon đến chiên sạch chú lù đến sạch chú lù kia đánh chứ thế này về giờ bà hình phát về là dây cọ hai bộ phần chứa vậy chẳng thử ơi bụt lần đấy vậy và bố lên chưa xây thằng ọ bạn đấy vậy chà chẳng thử và ta tới mà rừng tiết mà rừng tiết á chà mà cả đường này tiết phở vâng chờ ta chọc phở vâng là hồn rồi bố tay cử lệnh mơ nẹ phở vâng chì mà tố đúa chà chì mà tố đúa ban từ tẹt đây chẳng cốt chà đúa chú cầm phương chì mà tố tẹt đây chẳng cốt đúa chú cầm phương bà đó mà nè phần vâng phá chì mà tố bốc hương trình trang phơi đô bay cơ ba phần lọc mươi phần tụ đang khôn vinh ở prom là rõ dân tập chìa ba thơ ai mà tố bị cương rồi vô tái mơ bà đó phần vâng nô ban chì mà tố tẹt đây chẳng cốt khní bàn đào ở chú cầm phương khai mũi đán kè bì bì liêm môn đập bì ạ triết thang ai tì phạm phập khai cả nhá chù bây phơ trong cà mòn อ่าอัพจีไฟฟังกัดบังเกงกองตีมวยขั้นจำกาโมนถูกบังเกาะให้ประพบปรมิญปีกลายการให้บ้านได้ดังท่ามันเป็นการให้บารมีแน่ชีมันโตกบชิรงปอตึกใบขนมสถานเพียรฝรั่งเตรียมตรวจบ่บ่ปีการตะเล็ดให้มาดอจมเลยขังเลือบังเรจังโกตึกบกเคลื่อนจีจามเพลิง bạn đã lại đưa bài cơ ba phần lọc phần đông thưa bạn đã khuyên hẹt ca thưa phạm hà rồi dân phần cửa đây tập chữ ba tay chân rộng cửa đang khuôn vinh bạn đã trê trốt bằng prom tập chữ ba nội tên cần nạp bên nô cửa thân nạ chả ra cho chả khổng bông tay mềm nô chả khả nạ đại cửa hạ chả ra cho mình đã chào mà rồi mơ tam phần nô thuở ai mà tôi bị khuyên mà hông đã trêm nâng phí nô bạo bó bị ca tên lệnh bậc đó rồi vô tay cửa lệnh mơ đai nô thuở tiện đai chữ cô khuyên đưa tay mà mê rơ rồi bố tế kron tại chữ cầm phương khuyên mũi đám này cả lãnh cắt hết chả nông khuyên lươn hao chỉ chênh tự bật tôi chẳng đà nó bà ở quân tôi tên chuyên lớn đi đòn mong xâm ra ta hai xong phê là xâm ra một tay sánh bà tay tiết dương vân một chút nếu bà tỏ thiệt bà